Кин коротко салабы гамайгага управления так устях тыл тюхютин туғынан хитнерер. Метия сулус пабилгетнен бүгін Сарсырда Джакускайга сөңгейте суық тыл соғырулинтен. Секундаға 100 метр түргенні көрер. Сарсырда өттігер 10 күніз 14 метр ғатиер түргеннен енсеп. Түн салғын температурата сүрбекке крадысқа тие тюхуға. Онан олоқ жаға коммунальны қағыстыба биектергер, от линияларгар сақал тақсар кутталы бар. Жану сергенеті харджа кылларынан уға баққа тылғы сулон сөпті қабие каттығар сылжы баққа. Иңыраллар.